Selamat hari Minggu Madihita Saluna Amang Inang. Selamat hari ulang tahun Republik Indonesia. Nang salah rahami madoko namang. Selamat ulang tahun Paduan Sora Glorius. Napa tulu hon. Tapara di marohata asata parjulon ibadah tak. Mare de mahita sian buku ede nomor 112. Haleluya, terpujilah amata Tuhan debata dibain dengan basana tai tonggir-gir mahita ben pasangan debata tai dibain asirohana sangap hagogoon hatoguon hapisaran dia mata na diginjang. Haleluya ditondi nasangap na badina dilekon do mudarnai mamuri kita sasude parade hati goran dengan parsaurata tutuhata nabadiaya sangap do tuhuriana. Haleluya ditondi nanangap nabadiai kadok mahuliate au tunang saor mayanatu rohatana sodung togu luhut nado mandate tua majambar tabahen nonna salelengna dia dopani debata. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia. Natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama di Tuhani. Marguru tu sardok lomoni rohana. Mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon nadinggan. Oloi hamu majahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Nasokal jalan abonar. Di alohodo gijang marroha. Jala di pati bohodo naserep marroha. Alani i hupangido hami tuho. Say ramoti hami. Asa unang jukat kami. Unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami. Marhite-hite todim. Asa uduk serep tobok. Jala burju rohanami di adopan ni halak
saluhut. Alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai torop dope parbeku nadiga holomoni Jesus Roma hopatibu mandas nasi Sika nipatik ni debata di mingguta sadarion, Psalmen 26 ayat 3. Ai sai solpado di mataku dengan basam, jala marparange au di bagasan hasit tongami. Rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pergugui mami, mamulang nambar tu patikmi. Amin.
tatopoti mado satta tua dopan ni debata. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo kami di jolom martangiak tuho. Dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asini roham na godangido. Saya asima roham midasan dok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tabi gima baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songon dohata ni Tuhan Jehova. Nunga polahu pasisi aka pangalaw sim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Saimulak mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon madidebataan na digijang. Sai bege olop ni nang rotu Jesusi maluasi andosado nang sautu Jesus ro. Atong sotung tarambat ho marlojong ma tu Jesus ro sai golong pakokop nai malua hodisi sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai Nasal putih kimi tu dia namaho hai tiki parasiani so diargahon ho so tung di toy son rohami jong joni Jesus Tuhan mi masuki maadiani nasian Tuhani sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai dilengon Jesusi. Tabigima hatani debata turpuk di minggu tasadarion Minggu pasapuluh 2 hon dung Trinitatis nanienet sian Yohanes bidu onom mamuka sian ayat 50 sada sahat tu ayat 50 lalu tapai hutihut ganup di rohatabe. Ahudo roti namangulu natuat sian banua gijangi manang ise namangat to rotion Ido mangolu saliling-liling na. Ia roti silehonoki bahen hangoluan ni portibion. Ima dagiku. Dungi marsual ma akka Jahudi sama nasida. Nin nama. Behama bahenon ni halakon mangalehon daging nai panganota. Jadi didok Yesus matu nasida. Tutu si tutu do hatakot tuhamu. Tung naso dapot tamu hanguluani, moloso di pangakamu daging ni anak ni jolmai, jala so di inupamu mudarna. Dapotan hanguluan saliling-liling na do ganup na mangaton dagiku, jala manginum mudarhu. Jala paheoku do ibana di ari parpudi. Aisi panganon nasi tong do dagiku, jala si inumon nasi tong do mudarhu. Manang ise na mangaton dagiku jala manginum mudarhu, ido namian di bagasan au, jala au di bagasan ibana. Songon parsuru ni ama si parngului diau, gabe mangolu au marhite-hite amai. Songon ima mangolu marhite-hite au na mangaton au.
Odo roti na tuat sian banua gijang, alai deng tung songon nadi aka opui. Ai mangan do nasida tong do mate. Mangolu saliling-liling nado na mangaton rotion. Ima saatna. Martua do akka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
dakon maha porsiautai songonai nati dakon hidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba ido amang parguguna suatu dosan na tumo palami rotan. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tiniboni si Maria nagade-gadean sektor di parbaria andoran sohabuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hawa pinar silang na tua tubuan watu urun di tanum na mulak mengulu di hari patuluhon nama naik di surgo laudu tu siamu di dekat aja loba amanai perguguna sohatu dosani disimai bana pai mamulak surut tukanon mangumi halak na mengulu do namate au persea di tobi parbadia ja adum sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akan nabadia dohot ya sandi dosa dohot ya tai namang do mulak mangulu surut dari halak nang mate dohot yang luan nasora sudah amin. Horas madita salubut amang inang ata biji sauti hata ucapan syukur ulang tahun Glorious ke-33 oleh penasehat paduan suara Glorious Julian Hamimatiki. Shalom, oras marihita. Parjulu mauliate dituhatta pardengan bahasa, ala totorno hita di leon hai pason, dia kena salpu satu sadarion. Sian hami paduan suara Glorious, topet natuari 17 Agustus, marur ma paduan suara on 20 tahun. Di pardalan ni paduan suara on, macai bahak duaka las niro akapar kilon. Alani dihamu amang inang asa tong buak kamu temang muna asa bulang geng paduan soron tuaka ari-ari namangihut diaka pelayanannya di huriat tetar lumu biate. Jadi ima sautik nabu war kami tuhamu bah saya sehat metu tujuan neron di ramot itu hat kita. Jadi Aung sautik di patupa paduan suara Glorious sama perjamuan kasih di kita anodung selesai ke baktianon imana wuju pasat tami ya Tuhan mamadong at kita horas merita. Itu sebentar slide-nya.
Molate ma di tuhata horas ma di hita sude. Mewakili lansia, kami lansia ni wiata ki Bandung Reformanda, na yang madokata sautik palo sauma zotiki, tuau parpian non asa tabigi fal grup lansia na naik festival kor di Karawang. Molate ma dia kadong. Jadi bolo laksani wiata amang tawinang, adonggo tolu program siutonota, program pusat, distrik, dohot di Huriata. Walau di Huriata setiap hari Jumat mulai jam 10, mulai jam 10. Jadi perlu waktu. 40 halam mahita nau terdaftar. Jalan nama Huton orang lebih tiap hari Jumat 20 halam. Mulai mah diinang nyonya situa nabi 70 baru 5 juta. 40 na hari Jumat. Jadi nu ngadok kita 40 halam. Mulai mah jadi program distrik lumayan 2 tahun. Dan ketuaan ni amang si tanggang. Adong kota itu nama saya lansia idol. Sangado husuk kuna kadongan aktif wahita. Tuido yutonota. Bawa amar torop kita dah umur tapi ngamur umur 71 siap 10 tahun siap lopat. Hamil lansia 2 halak baru umur siap 10 tahun siap lopat. Mau latih mari tuan. Jadi akan aboi yutonota di distrik. Batai hutu do. Mau latih mari Tuhan. Jadi adonggo mangurubi akan calon-calon dope. Tahu tu nama saya lansia idol. Oleh hati mah, kupikir nganan menyerah. Tapi batu-batu hatero, gabe hitaro pemenang nomor 1. Oleh hati mah diinang si tua nyonya tabunan Boristopul. Nah sini lo tampil doa masih mengucap, si tua si mengucap. Hitaro nomor 1. Oleh hati mah. Jadi tanggal 20 Agustus Yutonoto mah festival grup por. Jadi husuk kena kadongan nama sahai, wado, bodoh hita, husuk kena kadongan nama tua, bah hensa mah hita ina. Alai husuk mawang guru siap, malate mah. Jadi nggak sanga naik permisi kami dang do, alai dengan dukungan ni amang guru tajulu, do tak kadongan naung terdaftar lansia boleh tonota. Jadi melatih mah dihamu ama 3 kali 14 atau 3 kali 4 12 pokal grup melatih mah nanti 2 hamu tiap hari. Ilo kamu do gogomu ilo kamu tikimuna pas dua mahamu teh. Jadi tonota meno tanggal 30 Agustuson di Karawang. Jadi nah paling penting kita bisa ikut dohot, parsidohot, itu yang paling penting. Manang nabwano kasihlah Tuhan. Nah penting kita memuliakan Tuhan. Itu jadi mulai tema, jadi sonari uji coba majo, amak taruh ahina wa amang doh inang lansia grupo, vokal grupo, mulai tema di Tuhan, pas tua mamu, pas tua mabui musehita, menghuton tu Karawang. Kami arongkan nona bui beberapa dohot, memberikan semangat ate. Jadi horas ma pas tua mahita, pas tua mahita sesi lansia. Jadi imasianau hata sautik sian petugas lansia ni huriata. Malate ma horas.
terkesima nih dengan lagu-lagu yang indah dari Pondok Glorious dan dari vokal grup Lansia. Terpujilah Tuhan. Terima kasih. Tepuk tangan. Baik, Amang Inang, terlanjut terima acara ta. Nang ujahonami do manang piga-piga sian warta jemaata. Na sisanai boy mataja anon di Jabuta. Na perjolo ima nama minggu pasapul dua handung Trinitatis doho topik mandadikon neang niroha jala mangihuton dalam hapatason membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Yang ketiga, tata ibadah paperless untuk mendukung pengurangan pemakaian kertas atau paperless tanpa kertas. Maka mulai hari Minggu tanggal 1 September 2024 yang akan datang, gereja akan meniadakan cetakan tata ibadah dan mengurangi cetakan warta jemaat. Parlado mengimbau jemaat untuk mengakses tata ibadah dan warta jemaat melalui layar Videotron atau file PDF warta jemaat dan tata ibadah yang dikirim oleh Parlado sektor atau scan melalui barcode yang ada di kursi jemaat dan pintu masuk. Berikutnya, pada hari ini, Minggu 18 Agustus, pada ibadah saat ini dan nanti sore juga, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk Huria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus dana pendukung program gereja. Berikutnya, Amang dan Inang, Patangyang sektor. Pertama, sektor Pajajaran, Jumat 23 Agustus 18.30. Tuan rumah keluarga di Tambunan, Situa A. Borus Tompul, tempat Jalan Semudang nomor 2. Yang kedua, sektor Cipaganti, juga hari Jumat 23 Agustus 2024, jam 19, beda setengah jam ya. Keluarga M. Semanjuntak Borusiagian sebagai tuan rumah, Jalan Semudang nomor 2. Nanti diatur waktunya di mana yang di gereja, mana yang di basement atau di konsistori. Ketiga, ada 2. Sektor Sarijadi, Sabtu 24 Agustus 2024, jam 10 pagi. Tuan rumahnya adalah keluarga Jesida Butar, Situa Y. Borusinaga, Jalan Bojong Soang. Dan pada hari Sabtu juga, 24 Agustus 2024, itu sektor RAAP. Tuan rumahnya keluarga Pendeta Sot Sirait, Borus Lalahi, tempatnya Jalan Tanjung Asari, Asri Barat 2, strip 9. Yang kelima, Bumsil pada penghujung bulan Agustus, hari Jumat, 30 Agustus 2024, jam 19. Keluarga Situa El Purba, Borus Bagariang, Jalan Cipedes nomor 64. Berikutnya, Amang dan Inang, telah dibuka pembukaan pendaftaran KTKCCD tahun ajaran 2023-2024. Mulai hari ini, Minggu 18 Agustus sampai 1 September nanti, gereja membuka pendaftaran bagi jemaat yang akan mengikuti KTKCCD tahun ajaran 2004-2025. Jemaat yang akan mengikuti belajar CD dapat mendaftarkan diri ke sekretariat dengan membawa fotokopi akte lahir anak, akte baptis, kartu keluarga, dan surat pengantar dari Situa sektor. Kemudian Amang dan Inang untuk berita sesi Naposo Bulung, pada hari Sabtu 22 Agustus nanti pukul 5 sore atau jam 17, seksi Naposo Bulung akan melaksanakan pendalaman Alkitab atau PA yang dipimpin oleh Pendeta Erhana Baban. Seluruh Naposo HKP Bandung Reformanda diundang untuk mengikutinya. Kami juga mengucapkan terima kasih atas perjamuan kasih nanti yang akan diberikan oleh perjamuan oleh Pondok Glorious atas ulang tahunnya yang ke-33. Kemudian Amang dan Inang, kunjungan gerejawi minggu depan
pada Minggu 25 Agustus 2024, gereja kita menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Ina Sarfat, Punguan ni Aka Inata ni Padita HKBP Naung Mabalu di wilayah Sejabodetabek. Mereka akan melayani dalam bentuk paduan suara dalam ibadah pukul 10 pagi. Berikutnya Amang dan Inang, giliran reformada bersih-bersih, bersih sehat dan rapi. Yang terdekat adalah Sabtu nanti, tanggal 1 Agustus, penanggung jawabnya Parlado dan PSW Abigail. Kemudian Amang Inang, bagi Amang Inang yang tertulis di sini yang berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 Agustus 2024, kami mohon untuk berdiri kalau ada. Tanggal 12 sampai 18 Agustus. Aduh, terima kasih Amang Setomorang. Sebentar Amang, ada Amang ini satu lagi. Iya, mohon berdiri Amang ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Yohanes 15 ayat 7. Jikalau kamu tinggal di dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang dia pedi pangido rohamuna. Selamat ulang tahun Amang berdua. Terima kasih. Silakan duduk. Yang terakhir Amang dan Inang, kita lihat di sini berita keuangan yang terakhir. Pada sampai dengan minggu ini, setelah minggu terakhir, total penerimaan keseluruhan 39.273.501, penerimaan huria A dan B 16.374.975, sentralisasi 13.243.175, pembangunan 1.055.351, lain-lain 8.600.000 rupiah. Itulah mana piga-piga nauyan kami tikting di ta mingguan, bagaimana ta baca di Jabodetabek masada-sada. So ini mah warta jemaat tikting siami. Mau lihat ya mak, horas kita salutna. Saleleng hoditanon patigor marohan, paingot-ingot matoktong nidok ni debatang. Sai tiru Tuhan Yesus nang rohu makopo pambay na nang hatanay hangoluan mo do. Dami ni dibatana sumurung sian salhu na roha ima mangramoti akka ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salutna. Merdeka. Selamat manang tu hamu amanami nami di glorious ate na 20 tahun di Tikion. Sada lasni roha sian huriata. Sauninang di Punguan Parari Kamis, saya udok doi dung 2 tahunon. Parari Kamis adalah pertunggul tatahanan. Kita kembalikan Amang Inang bagaimana jati diri HKBP bahwa Parari Kamis itu tidak terlepas setiap minggunya. Marediate. Jadi mudah-mudahan untuk tahun ini dari sekali sebulan, sekali 2 minggu, las andong atiak kainang buimai nang di Ganup minggu songonima nang di vokal grup lansia teh. Selamat Abang untuk kita bertanding nantinya di distrik 18 Jabar Ting di tanggal 30 di HKB Kerawang. Horas madihita.
Amang inang hatan itu hata ujahan di minggu tasadarion ima minggu pasa 12 hondung tritatis ima sian poda buku poda sian sipaingot Raja Salomo di bidusia di ayat sada saat rodi onom tapai utihutma di bagasan rohat taganup nunga di pajongjong habis tarani jabuna jalan nunga di dak tiangna batu si pitui nunga dipotongi pinahanna pamuean jala dipapang anggurna nunga hut di padiri mejana nunga suruanna boru-boru manggoko jolma di atas butul-butul ni hutai manang isi na tubuk romai bana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon Roma hamu, pangan hamu masian rotiku, jala inum hamu sian anggur nahu papangi. Tadi kon hamuma akka naneang roha, asa mengulu hamu, jala ihut hamu dalan, hapatason ido nang sahatna. Kuriatan halonga di bagasan Yesus Kristus, totu akka manginang di minggu manugut nak kaningan bohat itu ala pilihan 20 tahun apakah setelah tadinya kita di tempat tidur Tuhan berikan nafas kehidupan martang yang dohita manang mitor hapidu di Etiop jadi lalu ngetren hapion jadi bohat itu manang akaina langsung dong memasak atau mencuci atau ke bapak-bapak yang perokok ya mungkin langsung suap merokok begitu enaknya ya. Apakah yang kita pilih amang inang dalam kehidupan kita ini itu juga yang dinyatakan oleh Amsal Sulaiman adong 2 dipangidong. Sada mangabolokon hautoon memilih membuang kebodohan 2 mangyahi dalam pangatusion mengikuti jalan pengertian ido dipangido amanginang dihita jadi bohado tutu laho dia dorikotna bolokonota hautoni jala dido nakaning ia hatta pangatusioni bohada mangdainang dok asa unang mengulu di bagansan hauto kita mungkin bui gabi sioto toanate gabi bui hita dang boto otta dia dongulu nanang si berengota tujolo siado pata manang dang taboto mangadupi akana masa di nguluta manang bisuk nanidok ni portibiodo asa ijuk di para-para, hotang di parlabian, na bisuk na purahata, na oto tu panggadisan. Nuaing, idon nuaing bohado tu pengertian. Digokon akamanginang. Asa tu sada bagas, naung takas pitu batuna. Jala takas di parade akasi panganon sinumon napapangi yang dicampur dengan anggur yang begitu lama. Takas buah tutu gokon. Siapa yang mengundang Bapak Ibu? Tentunya Tuhan yang mengundang kepada kita. Idora udangan itu hatta di 110 tahun HKBP ya teh. Siapa rupanya kita HKBP? Siapa kita Bapak Ibu? Isi hita hurua martibako bangso nang asing digokot tu hatta hita asa unang mau to halak batau unang ma di bagasan habodohon unang di bagasan keterbelakangan unang di bagasan hawoton okultisme. Tuhan mengundang kita Bapak Ibu bagaimana supaya kita mendengarkan firman Tuhan. Idon waing didokot nakaningan bagukun sada buru-buru di atas butul-butul siapa yang mau datang tuganup nahurangan roha di pangatusion di hikmat. Tuhan mengundang pengundangnya adalah Tuhan alai panggokona adong sada buru-buru boha direspon hita doi. Apakah direspon orang Batak? Tentunya direspon amanginang moloso tarespodo dak songono kita ulina dang malomaridde ido
alani nata jalo dogok ko ni hati akamang. Sung na marhabi suhom mahita sonari idok tuhata. Kita punya pengertian doh hapatason ni roha dang dihabodon kalau tidak ada dang ro barita nauli dang ro tuhata Yesus tubuh tu tano Batak mungkin tidak bisa go orang Batak dang di bagasan nang bisuk pangatusion pengertian mungkin dalam kekelaman mungkin dalam kebodohan kita amanginang di tonga-tonga ni nang ngulu taon alani buhado hita tutu mamilit buhado hita asa takas unang mago hita terlumubi radi mangiahi hamajuon ni zaman di teknologion sedang kadang diboto dora majaha sudah terlampau berat ala orang mungkin akan tua-tua julu bagaimana pentingnya ilmu itu. Jadi bohado marparsaulihon akan nahuli alani do didok nang hatani itu hatta di permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Ilmu akan menjadi hikmat bila didasari akan takut akan Tuhan, melakukan firman-Nya, melakukan kehendak Tuhan. Idun waing akamanginang. Asa manadikon yang ni roha mangihuto dalan hapatason di tonga-tonga ni nanguluta buhado tutu asa unang niang rohata langgus rohata alai mangihuto dalan hapatason mahita hikmat yang dari Tuhan berarti kita mau dengar-dengaran akan firman Tuhan songon gokon sadariotu hita akamangan songo gokon itu hatta di 100 ono 10 tahun nasalpu tutano Batak alanido bohado si panganon nang di parade di bagas nitu hatta di joro nitu hatta bohado aka anggur nahu papangi nang yang telah dicampur bohatakas unang niang rohamuna alai bohado asa mengguhi jala ihut-ihut hamuma nang hapatason artinya firman adalah pengajaran yang pertama dan terutama amang inang ketika kita disendingi oleh para pendeta dahulu tuan-tuan Jerman, tuan-tuan pendeta tanpa pengajaran firman Tuhan kita tidak akan mengerti amang inang sampai pada saat ini kehidupan kita tu dia do buanota tu jolo mungkin terkungkung mungkin sebatas di Tanah Batak alini mau lihat madok amanginang roh tu hatai mga roroham mga rorohan yak kau puta na parjului alani do dung matoras piete na matoras behita kang tidak makanan susu lagi matoras duhita alai dung matoras mahuriata lau matusan dang di jalube nang gukune ya pergilah kemana-mana dang di hari ketebe nang hapatason mengambil pengertian dari firman Tuhan di tengah-tengah sebuah pengajaran di dalam kehidupan kita karena itu bagaimana pokok penting di sini undangan hikmat tuhita gokon itu hatta asa marpangat tusiok kita asa marhabisuhok kita akamang idumado honotara tu akka generasi ni huriata bohado asa berhikmat nasida totu ikut pengajaran ni hata ni tu hatta ma na continue tu nasida bohado asa hikmat na terbuka yang menyediakan menciptakan bagi semua orang undangan ini terbuka ke semua orang asa takas guru hikmat songon si Salomo di Tonahon asa terbuka kepada semua orang bersedia dan mau dengan kepintaran merupakan sesuatu oleh ajaran firman Tuhan takas doyak kamanginang bohado asa berhikmat asa marpangat tusion unang diagudiba nang akahita halak Batak terlumubi nang diakana poson waing holani namara teknologi ya, kalau teknologi memang kita akui pemuda sekarang mungkin generasi milenial, generasi Z yang dikatakan alai bohado, pengertian nasi dan waing. Rabui babain. Tonedo terpukul, tu bijang ni roha, tu kesombongan. Karena sudah di IT itu, di teknologi yang semakin canggih, bagaimana untuk memiliki pengertian
hapatason ni roha umara gumudang neng guru honon niaka naupo suate ya bisa lama kalau memang ilmu itu teknologi itu bisalah untuk anak kami, tetapi apakah cukup hanya di pengertian teknologi di hapatason ni roha asa unang gabi tubuh aka gijang ni roha, buanglah kebodohan hautoon. Karena itu bagaimana Amsal ini hikmat didikan merupakan yang tidak terpisahkan dari pengajaran firman Tuhan. Itu rah takas pencerahat tu halak Batak. Habuduun, haotoni halak Bataki, nungga diangkat tu hata, ala buasa kamanginang, ala tajalo, berita nauli, pondasi na kuat, di tonga-tonga ni nguluta, songon halak Kristen. Itu dok nang di pembukaan mukadimah Undang-Undang Dasar mencerdaskan segala bangsa. Itu di jahahon, nang di tonga-tonga ni natuare 70 tahun. Nang Indonesia dirgahayu bagaimana mencerdaskan segala bangsa, tentunya akan menginang pendidikan maun. Idurana boi moru nang di tonga-tonga ni HKBP marhiti akka pendidikan di akatik nasalpu na subui terimbangat tu akka pendidikan nuaing alai bohado tutu nang perjudodo ro berita nauli tu tano Batak asa Indonesia merdeka. Karena kita dibebaskan. Bagaimana kita dimerdekakan? Bagaimana orang-orang Batak menerima hikmat habisuhon nasihat tu hatai omah hitabang. Taku homai. Ani dangadung berado honon. Boha asa gublang parminggu. Boha asa di beta-beta bukan zamannya. Lagi amanginang itu tanggung jawab kita. Mulu naing marhabisuhon do amang inang. Marhabisuhon naing pino partai. Mari. Bareng rohita tu gereja di sido pangajaran na sitong di bagasan gului asa hikmat, asa pengertian, asa hapatason ni roha gabi yanakun generasi di tengah-tengah di bangsa negara itu dok. Ada seorang tokoh pembebas Brazil, Paulo Freire, pendidikan kaum tertindas. Bagaimana pendidikan adalah jalan pembebasan yang telah lama dibangun oleh kolonialisme. Tetapi bagaimana dia supaya jalan menuju pembebasan itu harus dimerdekakan dengan politik, dikemerdekakan dengan pengajaran-pengajaran di kerohanian, pengajaran pembebasan berpikir, memerdekakan lahirnya kesadaran, meninggalkan kebodohan, ketertinggalan. Iman dari birani nang Paulo. Jala imanaung dibaen ni aka tokoh-tokoh gereja, aka parbarita nauli nang tuhita asa cerdas, asa marpangat tusion. Morana itu hatai lau madungdung halak Batak. Morana itu hatta isi hita halak Batak. Alani mamora mahitak kamanginang di pangatusion supaya kita membedakan mana yang buruk, mana kejahatan, mana kebaikan di tengah-tengah membangun yang merusak kehidupan ini. Alani do dengan pilar pendidikan itu mencerdaskan segala bangsa dengan pendidikan yang didasari oleh firman Tuhan. Jala misionaris pe idonang ulauna asa membangun di karakter, di habisuhon, di pangatusion ni hita halak Batak supaya meninggalkan kebodohan. Jadi menunggah na bisuk dang ototon ni deba behita, dang ototon dang aguan ni halak behita. Jadi undangan itu nuaing bagaimana membangun kemanusiaan yang berkarakter di dalam iman. Asana takas marhapat tason ni roha. Alani dok nakaningan pila hikmat dan jalan pengertian di kerendahan hati. Jadi bohado itu tanda memiliki orang yang berhikmat, dia semakin rendah dan dia semakin mengerti alai dihabudohon. Idora gabi timbul dia kesombongan di tonga-tonga ninguluna. Tetapi bagaimana rendah hati adalah suatu kualitas orang yang berhikmat, orang yang percaya kepada Tuhan. Dimampukan bagaimana dia melayani amanginang, bagaimana dia untuk bersekutu, bagaimana dia mengerti tentang segala sesuatu. Itu halak na di bagasan hapat tason, di bagasan tanpa batas
dinguluna lau mga lehon ng pangatusyone. Karena itu bagaimana kita mengerti omara nang berengot tahapat tason ni Rohoma kepada anak kami untuk lebih mengerti bagaimana rendah hati, jalan akal, pikiran yang perlu dipadukan dengan iman yang berhikmat sebagai orang yang percaya agar hikmat itu menjadi operatif dalam kehidupan ini. Biar tahu kita mana yang perlu dalam kehidupan kita, mana jalan yang kita harus hindari. Apakah ini yang baik, apakah ini kejahatan, apakah ini yang buruk, apakah ini mempengaruhi bagi saya dalam kehidupan itu. Alanido buhado diduk nakaningan udangan ni. Tuhatai takas nunga digokon hita sadarion, digokok kamu amanginang, digokon malaus tu pinopartna, Roma hita nang tu udangani, di parade tu hatta do roti hanguluan, di parade do anggur napang, di tonga-tonga ninguluta, atong las marohata majaloi akamanginang, las marohata di bagasan bukti na konkret, nunga tetemukan bagaimana dengan pengertian, dengan hikmat yang dari Tuhan dalam kehidupan kita. Omaran waeng gabe soso-soso dihitak kamanginang, dia ka opung, dia ka ama ina buhado, tuaka sudut nau poso supaya lebih berpengertian mereka asa hapatason ni roha nang di jamanon gabe anakon natakas nasida di bagasan naung pangajaran di hatani di bata di sido. Donota ikon hatani di batado gabi pangajaran natakas mabuan habisuhon di tonga-tonga ni ngunuta umahita nunga di paradi hita disi nunga takas tajalo akamanginang habisuhon nasian tuhatai te dama buhado nueng halak batak tu sudi nama purti binate adong sangkai tu Dubai di Arab adong anggu di Kalimantan nunga benga hono be nunga sato ngabi halak batak di siate. Dia mana sodong? Iso piga mahalak turaja haruang yang mengulah kami di Kalimantan. Piga mahalak Batak, halak turaja di sono. Otik dokan piga mahalak Kalimantan. Soni yang di Medan. Tetapi kita di semua sudut bahkan nokia kami tu perbatasan Malaysia. Aku amang halak Batak dosi. Tukar menukar uang. Bistar mahalak Batak kau nate. Malu mahalak Batak kau. Tu perbatasan di Malaysia. Nunga di roro di si. Dia do balak batak dua mangon berbahasa batak mahitamang story asa jibu nesi dinda oh lo tutu itu karena habisuhon nasihat tuhata do dilihat tuhata nang tuhita merbisuk halak batak akamalan ni las maruhata di pangajaran nasian hata ni tuhataon gabe hikmat na operatif di hita nang tu pinoparta ima jalota kamanginang di bagasan nang tikion atong tajalo may di bagasan nguluta nang takas atong tatarik kuma niang ni roha halang gusoni alay tay hutom madalan hapatason na siya tuhata naong dilehod dihita habisuhon na siya tuhata margugumahita kamanginang alanita bolok mahauton membuang keburu memilih mangyahi pangatusyon hikmat yang dari Tuhan supaya kita berpengertian doh diaka pino parta tuaka tiki naron amin martang yang mahita. Mauliate maruhanami Tuhan alani piliton nami matutu nang hikmat habisuhon na mardongan hapatason ni roha alan tadikon nami Tuhan abuduhon alani digukom Tuhan sadarion marhite di parupuan takas nunga di paradeho si panganon roti hanguluan di paradeho anggur napang asa panganon nami Roma akka na dihautoon, Roma diaka na hurang roha di nguluna, di para dihodo Tuhan, pangajaran marhite hatami, idogokemu sadarion, atong hurespon hami me Tuhan marhite nang pengajaran firman yang selalu hidup, yang selalu memberikan pengajaran kepada kami, las ima Tuhan.
dilas ni rohanami, naong dilihok ko barita na uli gabi ujahan, marhiti akka missionaris na julu tu Tanah Batak, di bagas akau todo hami Tuhan, mauliati Tuhan, ro barita na uli, asa mamura di habisuhon, di pangatusion, nang dihapatason halak Batak, moloso roho Tuhan, moloso roho Jesus, ho sorang di Tanah Batak, daktar baik kami di bagasan nang habis mau lihat ma di saluk ni atong ditugas nami ma Tuhan di naung takas habis suhoni asa gabe habis suhon na operatif di tonga-tonga ningun nami wajari hami ma husur hami maka sudut nau poso di pangajaran di hatami Tuhan asa mangudan niya siya asalam mengerti asalam yanak buru na marpatas di rohahu butuh hami Tuhan malo akayan ko nami di generasi milenial di generasi Z bitikion alay pangatusion pengertian nasida Tuhan gabe makorhon bui nang tu kesombongan alani naing mamana tutu ajaran nami ajaran ni huriam ajaran niak ka upung ama ina di tonga-tonga ni bagas asa gabe nakon namar patas ni roha na berpengertian asa bui tarsirang na dia do tutu na umuli dia do na dinggan di tonga-tonga ni ngulu nami atong sai huya hami matuha tutu nang jalan hapataso marhiti habisuhuni manadikon nang neang ni roha. Mulai Tuhan disalu nading kanibasam binabui nang paduan suara glorius di 77 tahun Tuhan di Natwari laos di Sederio di perjamuan kasih nasida pasu-pasu ma akan ngulu ni amanami ina nami pribadi lepas pribadi keluarga lepas pribadi naung takas Tuhan boy di umur 77 tahun di paduan suara glorius pasu-pasu Tuhan asa gabi suara natio di nasida naung dilioko di pakiho Tuhan gabi hasangapo pamuzium mai gabi jamita na mangulu tuaka na humaliang di ingananon dang huriam tuasonima nang di punguan para rekam sendiriam ngatakas Tuhan di tabani hamajuan nasida Tuhan saya pasada marohana sida manggurun di puji-pujian songo partunggul Tuhan di tonga-tonga ni huriam nasida totong Tuhan saya di lehon nasida asa gabi jamita na mangulu gabi puji-pujian nang ede nasida bunyan Tuhan pakai nasida marhite nang guru nasida asa bui lam ganuk minggu nasida laho mangguruhon ede puji-pujian doh majamitahon ede puji-puni gabi jamita na mangulu di hami nau bigesa Tuhan sonima nang diharadion ni akka amanami lansia Tuhan nang madohoti di paduan di vokal group lansia di Sadok Distrik Saplualu Jabarting dia pas-pas Tuhan nasida di kesiapan dohot nang di Haipason tu tanggal 30 Agustus di Hakibi Karawang atong pasu-pasu di akalas ni rohana sida molope di hatuaw nang majalo atong radido rohana sida Tuhan pasahaton nguluna sida gabe nang puji-pujian nang diho Tuhan buah kami di bangsa negara nami nang hot di bagasan kebebasan kemerdekaan celana tuari 70 siap tahun anugerah kemerdekaan kebebasan na hujalo hami Tuhan mau lihat marohanami diho do dusiri aka perjuangan ni aka pahlawan di bangso nang aka pahlawan di tokoh-tokoh gereja di bangso doho negara nami Tuhan sonima nang di aka namar sahik di tikion hubah kami Tuhan tua lupamu yanakon nami tania boru tapu bolon inang nyonya en Panjaitan Bursirigar amang Cihuta Julu amang MC Haan inang nyonya RSC Hombing Buru Pasaribu inang nyonya si Barani Buru Manulang amang El Hutasoid amang R Samosir amang Julian Daniel Tobing amang R Dulu Saribu inang nyonya Sinaga Buru Tabba inang nyonya si Turus Buru Tabun amang Huta Galung inang nyonya Tapubolon Buru Samosir amang MC Bolon amang Dipak Pahan amang Amanulang amang situa ka Empanggabian, amang situa El Purba, inang nyonya Panjaitan Bursitopul, inang nyonya Huta Barat Bursirigar, inang nyonya si Torus Bursirait, amang Fiterli na 70 Tuhan mau lihat tema, dibagi kami tutu barita sian aka keluarga di dalam moru di aka proses di Haipason itu hasetebama di Amanga Namion di rumah sakit RSPA di Jakarta Tuhan pos rohanami Tuhan son abdi negara nasida doh na mace arga di tonga-tonga ni keluarga marmudu-muduhon akayanakon na dan akana posor be Tuhan pasu-pasu ma
ngulu ni amanami marhai pason. Soni Tuhan di amanami situ akas orang na baru di madohoti operasi mata di Sisendo. Saya takas Tuhan di pamerengon ni amanami tuakati kinar marhite naung di operasi marhite akate tenaga medis Tuhan posor nami dia ubat pena lam torang nang amanami dohot laus mengikuti lansia nang tu aka are na mangihuton Tuhan dia ruas ni huriam na tongot Tuhan dia naung di paujakku tu pardunga saripion mangido mahami Tuhan lehom madia kaparbue ni bortia ditikina dia rina di bulan na Tuhan asa gok las ni rohan ya karuas ni huriam Tuhan tuak katikinan arhubo to hami halongangan siakku de Tuhan di tonga-tonga pardunga saripion ni hala Kristen Tuhan mau lihat tema di perkembangan anak nami Timothy Simbulon di komunikasi mana Tuhan sotong ma Tuhan lehon nang todim nang habisuhoni di mana asalam malo Tuhan makatai berkomunikasi di nguluna Tuhan soni madiakar huas ni huriam pasu-pasu akau na sida nama ragami di huta di balik di kantor stansi di saluknya Tuhan asa gabi habaoran ni pasu-pasu na syakoi na sida Tuhan soni ma nang diaka lasni rohanami boy Tuhan diaka tamui narodi tikio marminggu nang tongol lain nami butar-butar betul nami Borussia Turin Rosian Medan pasu-pasu betul nami lain nami Tuhan ro mengunjungi kami dohot mangide kami Tuhan di Pakubasion nang ditikion selo Tuhan atau goni roha dia kasih tahun ini betul nami yakatikina salpu Tuhan pos rohanami di saluna dinggan di basam tari parnang dia kabiri nami petuhan ro nang ditikion Tuhan mangido hami hasesani dosa nami urasi hami asalam talup hami majalo hasit tongan gabe marhabisuho kami doho di habaoran ni pasu-pasu kami marhite Kristus Yesus Tuhan nami amin. Kita puji Tuhan ta laos papungpili yang mahita. Jesus hona punau dohot na adong diau gogo dohot hosaki sahat matu tangan mi sahat matu tangan mi. Sai rajai mahamataki mana kasih dalanmi sai patinggil pinggolhi tumangihon hatami tumangihon hatami. Dohot tahanga kita he naing majama nature dohot patsai naing tok tong madalani dalan mohon madalani dalan mohon. Lakon ayat sada
Jesus hona puna au dohot na adong diau gogo dohot hosaki sahat matu tangan mi sahat matu tangan mi. Sai rajai mamataki mana kasih dalanmi sai patinggil pinggolhi tumangi hon hatami tumangi hon hatami. Tanga kita he naing majama nature dot pat sai naing totong mandalani dalan mohon mandalani dalan mohon. Jesus hona puna au dohot na adong diau gogo dohot hosaki sahat matu tangan mi sahat matu tangan mi. Tatangyak ko mapiliata, ali di bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni salhut, si lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus, hupa sahat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus, di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasia kami pilianon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asa lamhu tadahami gudang ni si lehon mitu hami, asa lam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon bi toni rodi pamatatu osado gogoki rodi salut artaku upasa hati aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan, na mardosa tu hami,
Unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohot agogon rodi kasangapon saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin, amin, amin. Selamat hari Minggu. Apa Mak? Mau bikin pengumuman? Oh enggak. Mau bikin pengumuman? Buat teman-teman paduan suara Glory.